Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer welqaḍ uzemmur. Alqaḍ uzemmur, akka tettwalim dakini. Nekkini akked Sidi Ɛebḍella, akked Lḥaǧ. Lḥaǧ, akka t-id-tettwalim dakini. La cueillette des olives. Nerza-d ass-akini ɣer dakini, ɣer taddart-nneɣ, Sidi Ḥend Waɛli, anda nesɛa kra n tzemrin. Nufa-d aṭas n lɣaci i irezzun akkit ɣer tamiwin yemxalafen dakini di tmurt, ar tzemrin, bac ad jemɛen azemmur. Donc, ad ken-id-sfehmeɣ kan amek i tetteddu, amek i t-tɛellmeɣ, amek i d-leqḍen azemmur. Voilà, akka d-tettwalim dakini, yella ucebbak, ad tesserseḍ acebbak ar lqaɛa. Ma tesserseḍ acebbak, d acu ara txedmeḍ? Ad tessengugiḍ ifurkan. Ad tessengugiḍ ifurkan. Melmi tessengugiḍ ifurkan-nni, ad d-ternuḍ, ad d-tcerweḍ, ad d-tjemɛeḍ ar winat, ad d-tjemɛeḍ, umbeɛd ar ubidun, deg ubidun ar ucekkar, voilà. Atan Lḥaǧ, il est à l'œuvre dakini. Lḥaǧ, umbeɛd lḥut, Lḥaǧ, d acu? Voilà, donc aql-aɣ srid dakini, amkan-agi qqaren-as Ibuḍerḍaqen. Akka i s-neqqar nekkni, amkan-agi-nni. D acu i d Ibuḍerḍaqen? D acu i lmeɛna-s Ibuḍerḍaqen, a Lḥaǧ? Ha? Ur d-qqareḍ ara? Ur s-sliɣ ara. Bon, ad ruḥeɣ ad cerweɣ kra. Qqimet-d yid-neɣ, ad ɣ-id-walim amek i d-ncerrew dakini azemmur, aql-aɣ deg Buḍerḍaq. Voilà. Donc, qqimet-d yid-neɣ. Akka tettwalim les gants. Ça sont les gants. Umbeɛd les gants, tesɛiḍ lmecbuk akkin i ukessar. Donc lmecbuk ad t-tessaliḍ seddaw iqejjiren-ik. Voilà. Wa tessaẓeḍ ar zdat, umbeɛd ad tcerweḍ. Illa niqal nessengugi. Akka. Yella wayen d-yeɣlin, umbeɛd tura d acraw. Ad netbeɛ yiwen yiwen, ad netbeɛ yiwen yiwen, wa ad d-nawi akkagi. Ayma yebda ccix ar lǧamuɛa, nruḥ ad neẓẓal. Voilà. Voilà. Ilaq ad tebɛeḍ d tirni. Ur tettaǧǧaḍ ara deffir. Akka tettwalim, Allah ibarek, yuru. Yuru mliḥ. Akka tettwalim, yuru mliḥ. Donc, imi ara tjebbdeḍ, ad tjebbdeḍ d tirni. Ciṭuḥ, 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 ur tettaǧǧaḍ ara ar deffir. Ad tt-id-tawiḍ akkit, qqimet yid-neɣ, ma tebɣam ad twalim amek i d-leqḍen azemmur. Voilà. Ça nous a rendu un grand service. Voilà. C'est vrai, mačči s wagi i yettaf. Ad kkseɣ. C'est vrai, mačči s umunṭu i d-ttekksen azemmur. Voilà. Voilà, donc, twalam à peu près amek i d-nexdem, nexdem-d srid akini, bac ad twalim amek i d-sselqaḍen azemmur. Voilà, nettkemmil, nettkemmil, mazal ad d-nqum, mbeɛd ad t-id-nejmeɛ. Ur umineɣ ara lemɛinṣer i s-ttekksen lḥerk. Ayen at iferriwen-nni. Aṭas ad tekkseḍ, bien sûr, ciṭuḥ ad tekkseḍ. Rni-t uqbel ad tesmireḍ ar ubidu. Lqaɛa tleqḍeḍ normalement, neɣ xaṭi? Iruḥ-d ad ixdem live. Non, aql-i xeddmeɣ. Allah, Allah. Aql-i xeddmeɣ. Xeddmeɣ. Le live d lɛali, ad d-twalim, atan d'ailleurs nettkemmil le live. Ur ad-ḥebseɣ ɛla kulli ḥal. Voilà, ihi twalam-d. Twalam-d amek i d-ttleqqaḍ azemmur. Donc, sekneɣ-awen-id kan akka, nniɣ-awen ad txedmem acebbak seddaw, umbeɛd ad tessalayem ciṭuḥ ciṭuḥ. Voilà amek i xeddmen, amek i d-jemmɛen azemmur. Ass-agi d iṭij, umbeɛd mi d-yeɣli ugeffur acḥal ayakini, d iṭij, bien, atan yebda yeǧǧuǧug, xas d ccetwa i d-itteddun, aql-aɣ décembre, mi yeǧǧuǧeg lḥal dakini. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di les directs nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.